قصيدة الغيوان. سننتقل عند عمر أطراك لتقديم بعض القصائد ديالو. السلام عليكم. Amezwaru, aytma d istma, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ar awen kullu nettini lɛid-nnun ambarki, ad t-ig Ṛebbi d kullu ma terjam, ad t-ig Ṛebbi d win lmaɣfira n ddunub, ad t-ig Ṛebbi d win tumert d ufra, ad t-ig Ṛebbi d kullu ma gis terjam, إن شاء الله. Ukan aytma, iɣ ur sa nebdi awal-nneɣ, ar nbeddu dima isuyas-nneɣ s yan sin iwaliwen. Amezwaru gisen iga-t wanna yuḍnen, ar as-nettini iɛfu Ṛebbi, ad izzugz Ṛebbi isafaren. Wanna dar illa kra n lferḥ, ar as-nettini ay saɛd Ṛebbi innu ikemmel tafulki ɛla xir. Wanna dar izayd kra wazzan iɣ d kra n tazzant, ar as-nettini ay ihdu Ṛebbi. Wanna dar illa kra n umussu, ar as-nettini ay saɛd Ṛebbi innu ikemmel tafulki ɛla xir. Tanemmirt-nnun. Ukan taqsiṭ-ad niɣ tamedyazt-ad giɣ-as s isem Hayat Abyar n Tenḍam, iniɣ gis ɣikad. Nḥemd-ak ay Ilahi s ma fell-a turit, nḥemd-ak ay Ilahi s ma i tufit. Tiwit-aɣ-d ajeddig n flulu s ufus-nneɣ, is nḍaleb i Ṛebbi ad aneɣ-ikemmel s lxir. Hayat abyan iɣil tennit i yiman, a fell-am sellmeɣ s uḍar ula s ulafus. Ḍif n Ṛebbi, ḍif Allah, lɛar n ma turut. Tgam aǧar n Ṛebbi ur nufa ad t-nnaker. Tella tiddukla n uɣayd ur rad tux lxir-ns. Ɣas ad ilkem d uzemz ad nini awal. Niwi tabrat as-t-neɣra is isell akuyan. Ufiɣ ajdaɛ n ttṛebit is s-in-iwiɣ. سيدنا محمد، الله مع الجلال. Ɣas ad ilkem d uzemz ad nini awal, ufiɣ ajdaɛ n ttṛebit is s-in-iwiɣ. Is as-nẓli tawenza-ns ɣas n tarikin, riɣ ad t-ngeɣ lḥijab yanf i tmariwin. Ur iga ajdaɛ af nḍemx is kanut lmatal. Ufiɣ aḥbib lli s-iggilx nmuni wussan. Ufiɣ aḥbib lli s-iggilx nmuni wussan. Ismun-ax lḥubb n Ṛebbi ur nessen tikerkas. Aha idɛi-x i Ṛebbi ad ax-ikemmel s lxir. Aha idɛi-x i Ṛebbi ad ax-ikemmel s lxir. I Ṛebbi a leḥbab iniyat akk amin. Ad ax-ismed lɣerḍ ass-a ur nettaḥal. Hayat abyar n Tenḍam tennit i yiman. Haya ax-necrek idammen ula s ulawal. Immenɛa zzman, immenɛa iran-id lyaqin. Iran-id snat tuggas yiri tassasin. Ur iga urgaz lqelda ula acerqawi, iga-t ullu, iga-t lɛaqel ay an-isellan. Ur iga urgaz lqelda ula acerqawi, iga-t ullu, iga-t lɛaqel ay an-isellan. Imma ya iga Ṛebbi d lexsim ur issin iyat. Imma ya iga Ṛebbi d lexsim ur issin iyat. Ukan iɛacer ṭṭelba awin-as lmal-ns, meskin ar iskar lḥerz i wanna turirin. Lafɛal iziyyen ad dars ukan ur illin. Lafɛal iziyyen ad dars ukan ur illin, netnin ay igan lḥerz s llayt ay anafal. Iga-k iblis lgudar s itun iserwat, amnaz aflan s Ṛebbi s itti cayaṭin. Lḥaṣul, ra ken-ḥudduɣ ḥaqqan i wawal, neɣra tabrat i Ṛebbi s yan as isellan. Inna ɣ nɣelṭ ur igi lɛib ay t-nnan. Ṛebbi waḥdut netta dar likmal n ṣṣifat, netta mu ɣer-x nra ad aneɣ-ikemmel s lxir. Tanemmirt.